Спорты галуан Манеж-ы дыккаг хатт уыдысты райдиан скъолайы ахуырдзауты хсӕн ерыстӕ. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы скъолаты 31 минӕвары. Сӕхи фӕлвӕрдтой спорты алы хуызтӕй. Сентябрӕй декабрмӕ скъоладзаутӕ ерыс кӕндзысты спорты 13 хуызӕй, спортивон гимнастикӕ, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй, рог атлетикӕйӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Ерысты фыццаг хайы сывӕллӕттӕ ерыс кодтой дугъ кӕнынӕй, гӕпп кӕнынӕй, бӕндӕн ивазынӕй. Ӕдӕппӕтӕй спортивон фӕзы уыд 400 адӕймагӕй фылдӕр. Декабры уыдзысты финалон ерыстӕ, сбӕрӕг дзы кӕндзысты уӕлахиздзауты. Схорзӕхджын сӕ кӕндзысты алыхуызон лӕвӕрттӕй. Мадзал арӕзт у горӕты администрацийы, фӕсивӕды ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ зӕрды ис иннӕ аз ерыстӕм республикӕйы районты скъоладзауты фӕхонын. Махӕн тынг хъӕлдзӕг у ацы ерыс ӕмӕ мах скъолайӕ ӕппӕт нӕ рацыдыстӕм, фӕлӕ горӕты фылдӕр скъолатӕ. Ӕмӕ афтӕ уӕд, цӕмӕй фылдӕр ӕмӕ фылдӕр кӕнӕт алы аз дӕр.